Už ho nevidím, ani kost. Janku, treba ho zabiť, že by je toto. Hej, zabiť ho, treba on pôjde hľadka. No a potom budeme šedziť a... Jo, co? No, a tam ale dolu, a tu ide, vidíš ho? Nechaj ho, nech vince dolu caví. Nechaj ho, počkaj. Počkaj. Oj, toto tam nič nevidno. Počkaj, ti utorím, že A počkaj. Marek tu chodí všade toto, No, ale pôjde nazad hore. Toto je jak... Vidíš, už ide nazad hore. Ísť tam, tu poď z tej strany. Tu poď, noči moji. Tu poď z tej strany ho. A teraz už mne vidno. Ty ho daj na hrávku. Tam není nič vidno. Nie, nič vidno. A, už dačo, hej. Ide ku mne. Neboj sa, že som tu. To sa bojíš. On sa viacej tebe bojí, jak ty jeho. Hej. To je užovka, či není užovka? Užovka, nevieš, že tu taký. Ta užovka mi nič nezrobí, také sa jak toto. Neznáme, kto to je. No, na noži, ja.